Mais j'ai entendu, je crois avoir entendu un tout petit bruit de segmentation, un truc qui fait presque peur. Mais bon, on est là pour YouTube, avant tout. Allez, coup de fusil! Oh, c'est incroyable! Oh! Oh, ça part trop fort! Oh! Mec, c'est trop dangereux, gros, je mets à 160%, j'arrive trop tard dans le virage, gros, je vais tout droit et toi pareil. T'as une puissance qui arrive en fait, mais elle arrive linéairement aussi. Tu pars et là, oh, t'as vu tout à l'heure, elle a mis un coup de fusil.